Hello. Efrem DP namte katsenila kalaw lom le ve katseu voina in he na thuron soitur kanaya chu hi mi bu po hi karon tilanga hi chanchin tha thoma ziak le ashilfia na ani a tin he bible a hianin englo enge india laulan na eseri bu te karon chiaranga ka meli ron tilan law ka du to a common lu to ka tilan law hai voice runga dan ti da ka thiam law wangin ka thiam ang karon ti anga tin chu ba ka chuanin tun lai ka channel hi adik lava magdeu mein ka tong ka voice ka alang thelo thine ta setting alu a khatyanga siam vel kha angai thina ka thiam vak lawa kha kai ma ka ti thathiam bok si lawa angai thatu telama changkha chuan ti dana oma ul samdewin ka soi fe thiam che alawa chuwang chuan engpo ni se ka thiam mai karon soi ngai kai ma mel tilang lawa ti ka tuma kan hup chinange o ti khan I ka ti ka mel lang lawin thuron soi ka tum do na ni tuna chuanin zohana bung somni na chang somni le pali nei kan chiar luk nge tin Isua alo kal lai khan som le pani te chinga telve thoma phir an ti chu an hne na om ve lava chuti chuan zirtir dang te chuan an hne na lalpa chu kan muta an ti a nima sila ani chuan an hne na akota thir khen na ser te kha ka mu a thir khen na sera te chuan ka zung ka kut zung ka khoilu a anna ka zen meu lo chuan ka ring lawang ati a tin ni riat no cha azirtir te chu in chungan om le a thoma po an hne na om ve a tin Isua alo kala kong te chu khar ani sia an zinga alo ding ta a an hne na in chunga thlamuan na om ro se ati a tin thoma hne na chuan ikut zungin han khoila ka kut te hen ro ikut han ban la ka nak te hi zen ro ring lavin om su ring ro ati a thoman an hne na kalal pa le ka pathiani ni atia achanga Isua na hne na nang chuan mi mu awangin I ringa mulawa ring apyang te chuan enga thole atia ole tuna kan bible chang ron chiara khanin lali swa nungzui tu azirtir somle pani te jinga thoma chanchin ani a thoma khan Isua kha athia athole ni crossa khan an khen be kha amange ni ti kha zirtir dang ten a in lar na thuan shiat an soipu khan a oilo pola atangani maro chu anaka ka zen phota akhen be na te ka khoilo chuan ka oilo ve ati a amaro chu lali swan atak takin ti khana ron ti khan lalpa ka ring ta che tia mulawa ringa piang te chun enga thole ati sakani kha thoma nge me khai tun han achan chin thajak na shilfia na bu hi reverend thanglwa ya jak hi ka kolani kai ma po hian chuta chuan enge thoma chanchin karon soidu ka ti chuan thoma hi india rama hian ron kala lali swa athi atanga kumsom ni borvel a khanin india rama hian kerala ram chunga aron luta chuta chuan lali swa chanchin tha hi aron shilani ti hi voini hian insha taron soilan kadua kan history te lali swa chanchin te Israel chanchin te thil tam tak India history teng te po hi voini a chuanin enge kan thiam anga kan chui ve kan shiat te po hi alo tul ve ani a chuta chuan bible chang pakhat karon chiar le dona chu ka bible chang ron chiar tur chu bible a hian india ti hi alo lang rengem india chanchin hi soya omem ti chung chang hi karon chiar le lokong he esteri bu a khan alawin ziak le a esteri bung khat na changhian kan chiarange lal a haswera chu alal la in chu a haswera chu india atanga ethiopia thlenga ramchen za le somhni le pasari chunga lal ani a ti ein zia kan lal nu esteri bu zia ka khan bung khat na chang khat tin englo heta lal salamona chanchin hi chu kan ron chiar lo menga salamona a khan lalte a khan oma lalte ngoro kan chiarang lalte pakhat na bung som chang som ni pani lal chuan tuifin ria ta chuan hirama longrwal kopui te tarsis longrwal te ne tarsis longrwal chuan kumthum dan zela rangka chakte tangkarwa te sai ngaute zong te ar on te aron phursi thina khatai kan han chiar chuka kan han enzel chuanin englo mosola te chi shang khatiang kha aron lak thu kha asoyani chu khoiram nge ti kha soilo ma sila tarsis longrwal te akhatia anga salamonan thil akhai khom le azon khom zinga khanin india ram ani ti kha ashat em me ni chu enge karon soi chwa du ka ti chuan he kan omna india ram hi ram na mai ani lawa ram ro pui tak mai ma
sang atanga lo om to ani zia te tin sa khwana po kan lalpa ya swa me sia Isua Bible Isua aron om ma aron lali Isua aron pian ma India rama hian sa khwa chi sang alo om to zia te Buddha te Suda te Jaism kan ti te khang sa khwa nei na ril tak me bu alo khwar zia te i thlarau lampanga an lo ril zia te le thil zong zong kha i Bible chang kan en po hian alo langa Bible chang hian a sha ta lal nu es theribua po tiang khan lal haswera ramro rel china khan India thu te po aron langa ni khamo so te ang cha chuanin i Salamona chanchin kan zia na a pon i ar on te zong te musola te aron la khang te khatar longlian mangin la ka ni ti aron soi khanin i ar on teng te chu kan sha he India rama i om anita ram danga a om ve lavem khang teng te khala research su lamo lo en ula chu wang chen India ram hi Bible a hian alo in ziak rile mem alo om tel ve ani ti te po kan sha tanga ya tin chu ka han soi lan du kherna chan chu enga tinge kan ti chuan kan lalpa Isua hnung zui tu zirtir som le pani te zinga azir tir te zinga om nge me i thoma kha ama nge me kha lali swa a thole atanga kumsom ni borvela khan i anung damin thoma khanin India ram aron rapa India rama khanin Kerala rama rawaron nge lali swa chanchin tha kha aron shilani chuti lai chuanin i nge pola te hau pola chu Isua zirtir ani lawa engina achun thlu khania kan shevekanga maro chu anua la Isua zirtir ani ve mai nyang chu maro chu adam laya zui ring tu le akebulo om a choi rwala chu ai vea a engkim shetu ti meyang kha khamizinga khan thoma kha chu atelani chu thoma nge mela Isua chanchin zirtira she chang em tu kha e makdeu mein khovel ram pumpuya chanchin tha aisia khumwal pya te anla shil ma ro ma te po chanchin tha athlin ma kanin India rama hian chanchin tha aron thling tlat mai ani chu arau pui ka ti chu ka ron soi chwa tum tak po chu ani a ka soi thiam lawang ti chu ka hlawa he India hi engtin nge lalpa hianin ahman don enga tinge India rama berkher thoma kha aron kal chuti lai chuan i pola te po in i rom khwa chanchin tha an lo shila petera thau po in rom khwa chanchin tha an lo shila chuta chuan rom rama chuan lali swa chanchin chu tu in alo om ta a ama ro chu lali swan te khin thu in mi chu amuthil lanin e bu chi te thu bulem awate a tia ani le bulem te chu kan la anga kan peido nim ni ati khan lali swan e peilave bulem le bu tak te chu ron chauza ro se e ati ni chu kha khami chanchin lali swa te khin thu soi kha in lo she anga roma khan bu chi ate athe a to thomate pola te hawin bu chi an the akha e mel ma pa chun muthil hlanin dia bola chuan bulem awatu ve na mun kha rom ramani ti hi kan shat angai ome ama e ro chu hetilaya India rama pola thoma aron kala thoma chuanin bu tak aron tu ani voini tling mai hian bu tak chu Kerala lama te Kerala a hian ala omani ti hi kan shata kan von thiang limpo cho ome chuti chuanin makdeu main India rama chuan chanchin tha chuan bu aron khwara voini thlingin a mitlaw ama ro chu enga tinge he India ram hi e Christian na an a om lawa Christian ram po ani lawa Hindu lal ram ti akan la soi fauna chante he hi a om ziril zok hi voinia hianin enge kan ngei to akan sha thiama e kan mu thiam po hi angai ka ti ani kai ma chuan mo a chan chu e lali swa he lal pa pathian hian Israel te pathian hian engwangin nge India ram hi engtiangin nge aron man don ti hi kai ma chuan na salu tukin ngei to na aron oma soifia thiam hlei theilavin ma se hi kan soya kan sha thiam turak kadu em achu min chandam tura lali swan kai hi kong khar kani beram veng tu kani beram chungchang ti te khin chu sang in duli baute beram baute fapatlan baute asoya khang song ani na chi sang aron soifia thiam atika kan ngei to thiam apoi mo a tin amange meina azirtir te ne na zolnei daniala na soiti chau tu ten omkha mun thiang lima thu in muhuna chon achiara pyang in omzia shero se hanti te pokha voinia chan a omzia sha hi kan om manglawa e chu a omzia kan sha te ka du'a voi khathil thua kan soifia vek theidon boxi lo soithiam har boxi a maro chu voinia han kaini lalpa ya swa mesia Isua Bible Isua dik ring tu te hian chuan shia ilaka du em achu
i khovel chandam tu tura Israel beram bo tin hena lo chan tirka ni lave ti tu Isua hi aron pian lai hian Judai rama khwanin Israel nam som le pahnih te khan om to lawani nam som ati hi Ephraim le Apol puite chu khot sakli zui an kalbo ta a chuta chuan an kalbo wangin Benjamin le Judah nam chaw an om ta a chuta chuan ama Judah tlangwal nge me chu a Judah puite zinga annam pui Ephraim le Apol pui te zong tura ron kal kha a Judah pui u nau tinge ina an lo sha thiam lo awanga I an khen be amaro chu chung zong zong po chu zol nei the thu soya lo thlen dik na turin he tilaya Isaiah te Ezekiel te zol nei sang sang ina an lo soi a thlen dik na tura ta na cross a khen be alo ngai te tlat mai si a Bible kan kol veka kan sheveka mathaya marka Luka Zohana achiang emema abik takin Luka le Zohana phei ka chu an zia kha thlem aki aron dang shet sheta aron fia moi me ani chuta chuan Isua me sia khovela aron kal chante shethiam thei tur chuan heng chanchin thabuli te po hi ne so taka kan chiara kan khel acha ani chuta chuan in keina karon soidu chu veinia thoma lali Isua ke bulo omreng azir tir nge main he India ram ro pui tak maya chanchin tha aron putlu chungchang hi kan laula shelo nge kan sheto mei thei boka chu amak dang dai ne chu Bible a hian he India hi alawin zia ka alo chuang renga tin thupuana teng te po a chuanga tuitam takte nam sang sang ti te hemi thupuan bui kan chiar le lok nge o thupuan bung sari na chang kwa na kan chiarange chung nuwa chuan ka han ena tin ngai te mi pui tam tak tu ma chiar sen lo nam tin zinga mi chitin zinga mi te mitin zinga mi te trong tin zinga mi te puan war sina tum kaw kengin lel thut pha ma le beram no ma ding ka muwa tin chung te chuan oring takin kan pathian lel thut pha thu a ne na le beram no ne na chan dam na ti in an awa hei karon chiar lan du kher na chan chu I magdeu main India ram hi nam sang sang om khom kan ni a sa khwana po chi sang sang kan ni a engting ni ang chung sang sang po za chuang a omani chuan nam sang sang po hi sang ni chuang an oma sa khwana sang sang po hi sang chuang an omani chuwang chuan he India ram hi aro pui ma mak tak maya India ram ro pui lu tuk mai kha thu puan bu ate po kha thu te po kha India ram ani lawang ti kha asoi the lawani chu tin Bible changa kan en chuan he India ram hi mun poi mo tak mai lalpa poina aron la manchang kai tur ani hi asha the ni chuwang chuanin hei soithiam dan ahara pathiani na thil aron ti ana aron thoreng reng hian mimala te chuan thok ve bok thin ma sela arama ahnama thil ani thin ang hianin pathian ro puina turin he ta te pon thutlung luya te pon ai kupta ram te po aram pum in aron mangta khatiang zel khan aram le annamin man anei thilani chuwang chuan India ram po hi lalpan alaron mangdon ani ti alan chan em chu edi somni engtinge edi somnga le pahni kum vela khanin thoma khan India ram aron lut tatlat mea chanchin tha hi Asia khumwal puya te anladon ma le Roma nge me po chanchin tha hi athlen ma in thoma mangin India rama hian chanchin tha alo lut dei mai ani ti teng te po hi han ngei to ila khan om zeril tak alo na ya tin soito angkhan Isua apian lain Judai rama khwanin Ephraim le Apol puite khan om to lo khotsak thlizuin anwak bawa chu tak mai chu lali suan aron kalchan khovela aron kalchan ani a khovel ron kalchan aron zon chana kha chu tiang chuanin enge voinia ero chuan makdeu main India rama kan om chung si in notice a po state te berzinga state chuan fum berzinga lali swaring tu te chu hetilaya kan om khoma chu po chu heta rom rama changa roma bu chi the tu ina setanan bulem attu te achang khanin makdeu main Christianity na aron kal chawa chu tiang chuan bulem le pu tak voinia chuan kan chauza tareng ani chu amai ro chu Bible thu aron thlen dik chhouna turata na chuan enge
Israel tiang zom angai tatlat mea khutilaya khwan zentel tani akin huna akin ma zong chuan Israel te pokhu rabia omtur asoya amaro chu zentel te nikin ni a nei to awangin chama mangin khutilaya Israel ram te pokhu Jerusalem te khu ar khopuya puana lo ni to ta a ti chuan Juda Israel te le Ephraim Israel hi ashanga ni ti hi Bible kan chiar chuanin Bible chiar thang chuan in shemei ome chuwang chuanin voinia chuanin khu Juda Israel kan ti te chau khu Israel an ni lo khovel pum pia no dara omle kaldar ta nam zong zong zinga lo in ti dara lo om ta hi Ephraim le apol pui te hi nam tam tak nam som atam zok te kan ni ti hi Bible siar thin te chuanin kan hrithiam mome chuta chuanin enge kan pathian thuina asoi aron thlendik na tur Ephraim tiang le is Juda tiang chu sui khoma a om theina tur ata na chuan hetila India ram hian poimo na sa tak me lo nei ta ni ti kha voini hang kan sha thia mangaya India ram hi ram narana ni lava ram dang ang lo tak maya nam shang sa kho shang chong shang te in lungrwala kan om na munani a tin soizel don pe chuan hetila hianin thui deuh maya han ngei to le soi thiam da na chuan kan thla tu chu tunge kan ti chuan amasa changin Abrahama changin sha thiam lo ol samta a amaro chu Abrahama pa kha tunge kan ti chuan tera ani a chuan tera chu tunge kan ti chuan milem siam tu an ni a milem betu an ni a chuta tera thla kal zel te chu hetila ya hian India rama hian nasa takin anron thlang thla in anron chuk thla in India rama hian bu an khwara an sa khwana pu aril to lutuka kaini ilali swaring tu te ronlan ma de ya hetila hian sa khwana ngel nge tak na ya nge thlaraw lampanga po ril tak maya lo om an ni zia kha achang em me ni chuta chuan keina ka ron soilu tum taka chuanin pathianin kaini minron shwai zela ti hian kan nambote soile soito nu angin kei chu Israel na karon aw puina se mema chu Israel na teng te po chu shelo tam tak omma sela asya po tam tak an om ve to a chu milai ka ra chuan he India rama hian lalpan engwanga min lo om tir nge ani ti hi kan hriat thiam a tha ka ti a ron soi fia thiam ka du a ma se chu ka ron soi fia thiam em bok si lawa maro chu tu na toite ka ron soi china pokhan she thiam an omanga chu tu huna chuang ka du tok mai nga ka soi tam lo mai nga in lo hriat ve lo takin ka ti ani chu India hi Bible a po achuanga tin India ram lawro pui zia le India hi engwang te kherin nge India rama hian kaini Ephraim le apol pui te hi India mar chaka hian te takte a kan lo tel ve na chan hi angai to thiam hian ron ngei to chuak thiam ulaka du'a chumi enge tinge chung zong chu aron om na chan le chanchin thalai mu tak mai lali swa ke bul om thin tho makha hetilai muna lali swa athia athole achanga kumsom ni nulam maya edi somnga le pahnia India rama hian Kerala bu aron khwara bu chitak chu aron tu ani ti kha tununa point ron soilan ka du ani chu insha thiam ka du a tin nakina achule ni jang ka ron soi chunzom le zelanga pathiani na min shwai na kongte engwangin ni he kong hi ka zo a lalpana min mu tira min sha tir na kongte po hi ron soi chwa le zel ka tumanga tu na ri chuan Juda tiang le Ephraim tiang suikhom na tur ani suikhom suizom ani theina tur atana India ram lo poimo zia le India ram hi lalpan alo ruam man te zinga pathian na to Israel na har tundin le na turata na poimo na riau anron nei zia hi ron soilan le ron soi fia le zwal ka tumdonia athuilu tuk changa itla ka shu amanga khati zong khani pot sela khai ka mel po ka ron tilangam lawa achan chutian ka soya apoi thak dul tu ka background te hi ka nei moi lawa ka ti uluk ve pe box si lawa soi ka du ve bok chin si kha khani phote se ka kutin ka ron hupa camera te ka atop do na ka ron lang le zo yanga nakina ashan pa in hemi poi ka ron la char ve mai the in sha du chuan pathian thu te hi ngai no ma Bible thu te hi ngai no emema ka char china ai TV ta lok son TV in na pangin ka chong te ti balla ka soi tur mang po ka soi fia thiam le theilawa Bible ka in chopa kan keu le zeu china ei thoma zia kha karon char le boka kha khani phot mai te se minute somni aya atam chuan a rei china ngai thla ka nuam lo china ka phone te ka camera te a thattok lo vela wang te pon khati zong khani phot te se o